Aleluya. Wek olegi. Ama Rwot in iwiny lega megwa. Rwot Obanga ma in iber, ma in ipore, wan oweri, opaki, pien in ikwanyo ominwa i can me lobo-ni, en kome odong okeliwa kan. Wan ocung me gamme kede jolle kede mar. I kanica en onongo kwo iye, en onongo pako iye. Ka dong wan ojole i kanica man, cwal Cwiny Maleng telwa, in ibed kedwa naka i agikki kun idiyo cwinywa. Wek wan ocak woro ni ote tye ka ber i in, program ma tye ducu ket i cingi. Akwora dang kelo cwiny marac, akelo jami mogo pe beco. I nying Yecu wan okwayi ni ituri. Ka wan ocako ni ocak kede in, ote giko kedi, kun olwoka aber i mar i yomcwiny, i nying Obanga Papo, Obanga Wod, Obanga Cwiny Acel. Obino neno wer 38 kun dong wan ocwalo i ot ka jo-ni okwanyo okelo. Apwoyo twal Yecu mara, alar man oto pira. Otakisa Yecu mara, teo mucinya. Kare ducu wan opwo Yecu. Rwotwa. En omiya pako nyingi Yecu. Alara Yecu in ibed atin mego. Yecu Remoni keni en olwoko balla apwoyi Yecu alamera. Jono kanyo Cal i kom Yecu, gin bino bedo kacel kwede. Rwotwa. Pien in dong aye atima, Gikelo ginabalana bot Yecu. Era Yecu ba en omiya pako nyingi Yecu. Yecu Ibed atin mego. Remoni keni en olwoko balla apwoyi Yecu alamera. Abedo tito Noi kom Yecu kede cwinya kun pe alworo. Alworo Pien Iatisa Ekelo ginabala bot Yecu. Era Yecu ba en omiya pako nyingi Yecu. Yecu ibed atin mego. Yecu Remoni Keni en olwoko balla apwoyi Alamera wer pede kwe aboro. Ka dong ocako worowa, oya malo kede wer kede aboro. Ke lyelo ka odonyo ci walego lu members me parliament ki minister gidonyo ke dong wan jo kene wadonyo. Lor bin, lor bin wod dong kedwa. Ke Mr. Kao you also join the team and honorable councillors of the district. Yecu. Wot, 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 wot. Angela. Wadiyo cwinywa manok eh. Immediately after Ludiro ni chairperson of NRM from different sub-counties and the district, you can join. Then the family also move in together. Ofoyo. Oye Walek family ke minister ke MPs. And then Mr. Kao you join. Thank you. Wachung mot. That's a family. This is a family. Members. Then choirs is on the left hand side.